Lalo Kids Español. En un bosque lleno de colores vivía Saki, un pequeño zorrito curioso. Le encantaba correr, saltar y oler las flores que crecían cerca del arroyo. Las flores dormían bajo el sol suave del amanecer. Saki jugaba tan feliz que sin querer pisó una flor. De pronto se oyó una vocecita. ¡Ay! ¡Nos has despertado! Saki abrió los ojos sorprendido. ¡Oh, no! No las vi, lo siento mucho. Las flores se movieron despacito, bostezando y sonriendo. No pasa nada, pequeño Saki, dijo la flor más grande. Solo recuerda, quien cuida la naturaleza, cuida su hogar. Saki asintió con su naricita brillante. Corrió hasta el arroyo, llenó una hoja con agua y la dejó caer con cuidado sobre las flores. Gracias, pequeño amigo. Y el bosque se llenó de brillo dorado. Desde ese día, Saki camina suave entre los árboles. Saluda a cada flor con una sonrisa. Y cuando sopla el viento, las flores bailan despacito como diciendo «Gracias». El bosque se volvió más hermoso porque todos aprendieron a cuidar y respetar. En una mañana tranquila, Timo el elefante caminaba despacio por el bosque. Entre las hojas del suelo, algo llamó la atención de Timo. Se acercó con cuidado. No era una hoja ni una piedra del bosque. Con la trompa, movió un poco las hojas y algo apareció debajo. Escuchó el viento suave y pensó en cómo cuidaría su hogar. Timo se quedó tranquilo, mirando lo que había encontrado. El elefante buscó un lugar mejor y el bosque siguió en calma. El bosque se veía limpio otra vez. Timo respiró profundo y se sintió bien por cuidar su entorno. El bosque quedó en silencio y Timo siguió su paseo en paz y alegre. Cuidar la naturaleza ayuda a mantenerla tranquila y viva. Olivia, una pequeña pulpo curiosa, nadaba feliz en el océano azul. Entre las algas suaves vio algo que no brillaba como los peces. Era un papel flotando entre las plantas marinas. Olivia lo miró con atención y frunció un poquito sus ojitos. Pensó, este no es su lugar. Con cuidado lo tomó con uno de sus suaves tentáculos. Nadó despacito hacia una red especial para recoger basura. Colocó el papel dentro y sonrió tranquila. Los pececitos volvieron a nadar felices entre las algas. Olivia miró el océano limpio y se sintió orgullosa. Cuidar el mar es querer el hogar de todos.